Yr hen goleg ar y prom yn Aberystwyth, y coleg ger y llu, man geni Prifysgol Cymru ac un o adeiladau mwyaf hynod ein gwlad. Gyda chefnogaeth cronfa dreftadaeth y loteri, rydyn ni wedi bod yn gweithio ar gynlluniau manwl i ddod â bywyd newydd i'r hen goleg, gan ddarparu cyfleusterau diwylliannol, dysgu a menter ar gyfer myfyrwyr a staff Prifysgol Aberystwyth, ar gyfer y gymuned leol a'r byd ehangach. Bydd yn hwb i'r economi leol, yn creu hyd at 20 o swyddi newydd ac yn denu dros 200,000 o ymwelwyr bob blwyddyn. Felly, beth yn union sydd yn y cynlluniau? Bydd gynnon ni arddangosfeydd ym hanes Aberystwyth fel Coleg Prifysgol Cyntaf Cymru a'n gwaith ymchwil diweddaraf. Bydd cyfleusterau dysgu, cynadleddau a thrafod a mannau ei fyfyrwyr gael astudio bedair awr yr hugain. Ymhlith yr elfennau eraill, bydd unedau ar gyfer busnesau newydd, studios ar gyfer artistiaid, adnoddau cymunedol, caffi a bar. Bydd yr hen lyfrgell ar gael ar gyfer amrywiaeth o ddigwyddiadau a bydd y lloriau uchaf yn cynnig llety 4 seren o ansawdd uchel. Mae'n penseiri wedi cynnwys yn y cynlluniau y 2 adeilad o gyfnod siôr nesaf at yr hen goleg mwyn creu mynedfa newydd sbon ac ystafell a blaen gwydyr gyda golygfeydd godidog dros fai Ceredigion. Rydym yn gobeithio byddwch yn rhannu ein brwdfrydedd am y cynlluniau hyn, a fydd yn gwneud gwahaniaeth enfawr i genedlaethau o fyfyrwyr y dyfodol, i'r brifysgol ac i'r gymuned leol yn ogystal. Diolch.